phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no es kuv tus dab laug hlob nws yuav tau ob peb lub dib no los phais rau ntawm no peb sawv daws noj los ces si no na. Hmo no mas tes ka noj dib na. Tsam no tsaus ntuj na, es peb los noj dib los zem si rau nej sawv daws tau saib na. Kuv pab dab tsi kuv kom yeej kiag. Hmo no peb ua lom zem heev yom, peb yog sib tw noj dib no na. Nyab Laj mas noj dib no mas tsis zoo mloog tab peb Hmoob noj dib kuj tau. Tus tij laug no yuav tau ib lub dib loj loj tshaj plaws los. Dib dej. No mas yuav cov poj niam thiab txiv neej mas lub no mas tsis txaus kuv noj, yog txiv neej na. Saib no xwb loj thiab os. 50 ciab ko, ib ciab 10 txheeb ne. Yuav coj nej mus saib na, seb zoo li. Ib tsoom niam txiv na, hnub no hais uas kuv yuav ob lub dib, dib kua cov los rau cov poj niam sib tw noj seb leej twg noj heev lawm. Dib dej. Coj los rau sawv daws noj seb ho zoo li cas na. No lawv muaj cov dib kua no ntau li pheej pheej yig li es kuv lam yuav. Kuv rua mas, kuv rua. Nyob zoo cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no es kuv tus dab laug hlob nws yuav tau ob peb lub dib no los phais rau ntawm no peb sawv daws noj los zem si no na. Hmo no mas tes ka noj dib na. Tsam no tsaus ntuj na, es peb los noj dib los zem si rau nej sawv daws tau saib na. Sawv daws tsis paub tsis los saib peb noj dib, los saib Maiv Vaj Xeem thiab Qhua Xeem Vwj noj dib na. Leej twg muaj siab tes mus saib rau Qhua Xeem Vwj thiab Maiv Vaj Xeem nkawd kuj muaj ob lub YouTube thiab. YouTube na. Ob lub YouTube yom, tsis paub thiab. No yom, no, no nram no xwb tag. No ceev, ib kaum ib kaum ib daim kaum daim. No kuj no lus tib yeej koj niam. Yeej los ua kom yeej los. Tus pab dab tsi ua kom yeej kiag. Ua kuv tus pab dab tsi kom yeej kiag no. Rau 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 tas rau thiab los. Kuv los mus cov nas. Tsis sau kiag thiab yeej thiab. Txhob sau kiag. Ua yog, tus ko pov tseg tus ko na. Txhob muaj noob pov tseg kiag. Kuv tus pab dab tsi tag ob daim peb daim. No, no, txhob tseg qhov liab kiag, nws qhov muag liab ntau mas nws swb kiag. Pab dab tsi koj cov liab ntau pab dab tsi. Txhob tseg liab ntau. Tus hma no hais tus pab qab zib noj hais tsawg no. Tus pab qab zib sib tus qhua pwj no sib tw noj dib yeej tau ntau tsam los nej saib. Yeej kho ntag. Yes. Koj niam txiv mas yeej noj sib tw noj dib yeej xwb. Hais txog ua dab tsi mas kuv tsis yeej os, yog hais tias sib tw noj dib mas kuv yeej tw ntau yeej. Txhob muab noob kiag, txhob muab noob kiag thiab yeej. Txhob muab noob kiag, no ua lus. Nrawm, cov sau tes lauj. Tsis yuav sau li koj li os, tsis yuav qhov li koj li os. Noj ntawm yeej koj niam tsis paub lawv kiag. Me ntsis. Tus poj qab zib swb lub. Peb pub, peb pub, cov pub tas. Noj qhov kheej kiag xwb. Tag nrho lauj. Tus no tag ntej. Txog tus Maiv Mos Vaj. Koj yeej niam koj swb os? Tsis paub kiag li. Tus paj qab zib no twb tias yeej thaj swb thiab. Tag lawm, lawv pab rau sau tes. Coj nej mus saib cov tawv noj tus no huv dua na. Ib zaug no peb yuav teev tus no huv tus yeej na. Cov no koj liab, cov no liab, qhov liab ntawm no Maiv Mos Vaj. Koj nqos kiag xwb koj tsis xo kiag no. Ho no na. Qhov no thiab. Ib qho thiab ne. Tsis muaj hniav os. Yam nkaus. Ntsis yam ntawd. Nws muab luj mas tus xub kawg tas nti yeej xwb ne no. Kuv liab vog xwb thiab. Li ntawd coj nej saib no lawm, noj dib tas lawm. Nej puas muaj dab tsi hais os? Koj hais dab tsi rau peb rau tsoom phooj ywg sawv daws? Los xaus no xwb na cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws na, nej soj qab saib li no los xaus li no xwb los peb noj dib na. Saib li no xwb na, lwm zaus peb mam saib dua na, peb yuav xwb cov no mus tag peb thij tes xus npua thij na.